Yes, comrades, good morning and how are you? Mwasuka bwanji ena muli bwanji. Ndikuziwa ambiri mwina sina mweti leroli. Ambiri kama bwana mwamwati mwina spoon imozi kuseva sugar. Sugar tu wadura tu kumalawi kuno. Sugar wafika 6,000 kwacha. Ndangata amena ngamwe sugar 1 to 30 kumagura sugar 6,000 kwacha Malawi. This is a very big joke and this is the stupidity of its best by our leader Chakwera. Busiru tumena upanga Chakwera wotu ni boma lao. How can sugar be 6,000 kwacha? Kugura sugar muntu osauka 6,000 kwacha. And do you know how hard it is to get a 6,000 kwacha here in Malawi today? Kupea 6,000 kwacha kwa gura sugar on daily basis. My family hata ku Malawi tu ndachikulire ndo sefukira. Sugar yuyu tu walipasa mavuto kwambiri. Kukwela kwa ntengo wa sugar walipasa mavuto kwambiri. Komaso zopseza team. Sugar upangidwa ku Malawi konkuno. Komaso company ina ndi ya boma. Saima sugar. Ni company ya boma tu. Ndenga di boma likulepa upanga control mutengo wa sugar yemwe akupangidwa di boma lemwe. Why is Chakwera failing to reduce the price of sugar or to normalize the price of sugar? Ndia Malawi mwina kuziwa Malawi kulutibe msogolera. Awawa dala uyu Chakwera uyu palibe za usogolera papa. Ndi muntu chabe wongoja sugar wa ulere ku State House. Saganizira zoti kodi sugar amena kuma State House uja. Ena afeti kumuvutikira bwanji kumamizi. Olo kwao ukasiya kumene. Ndangata kumwati ukasiya. Mtengo wa 6,000 kwacha sugar. Ndangata kumwati. Ndangata kumaphala la sugar. So comrades Malawians, this is why we say Chakwera must get out. We need an economist to handle this. That's why tufuna Deso Kabambe. Akalepo mpando wa popo. Zinungati zizi azazi wakachebe sedo kache. Achakwera kakhala nzeru akanapanga subsidize mtengo ya sugar. Tizigula 1,000 kwacha. 5,000 kwacha yo azipeleka kuma company ya sugar. Akakauta makonda zikulatu. Because without taking sugar, munhu ngati simamwa sugar pa moyo wako, olo nzeru zako sizimakhaza bwino. Olo ziko lako siungalimbikire kugwira ntchito. Sugar amathandiza kupeleka mphamvu. Muntu kamamwa sugar bwino, ubongo wako kumayenda bwino. Ziko so limayenda bwino. Chukwa kudya zizokoma. That's why muzaona biscuit amakhala wa sugar, biscuit ambiri amene timadya olo azungu. Amena amapanga ndege, amapanga mastima odula, amapanga mafoni tikuyankhula. Amadya biscuit wokoma wa sugar. Sugar muli nzeru. Muntu omwe phala nchere kapena kumwati wa nchere. Nzeru zake sizimayenda. That's why ambiri mayagulo before vutika sho sitima mwa sugar. Ndenga timene sugar mene wadula choncha amene amalawi ambiri ngati sitimwa tii bwino. Even poza vota mona kwika. Ndachakwera akweza da mtengo wa sugar kuti feo nzeru zatu zichepe tizavoterebe iwo mwa chimbulimbuli. Chwa muntu kamadya chinthu cha nchere nthawi yayitali kupanda kudya sugar wambiri mthupi mwako. Ubongo wako sumakhala bwino. Komanso makhala muntu wamakani kwambiri. That's why mzaona mamizi mwina muli madodha ena amakani kwa opya. Maka ku Central Region uko. Olo kwazo kuti MCP si chipani cha bwino samavomera. Chifukwa amadya kwambiri zinza nchere. Koma muntu kamadya sugar umakhawa jakapo. Ine ndikayankhula mwamphamvu chocho ndamwati wa sugar. Nini ndikamaona kuzofuka za Chakwera ndamwati wa sugar kapena mwaphala la sugar. Kapena ndadya china chake chomwe muli sugar wabwino. Koma ngati sugar wadura. Nizidya zinza nchere singama yankhule mene ndikuyankhula panopa. Sugar is very healthy. Sugar gives you energy for your brain to reflect better, to think better. Then ngati sugar Achakwera ngati akudulisa da sugar afuna tijya mchere ife kuti maubongo watu asaone kuipa kwa iwo. So muntu kamadya sugar kumaso umaseguka, ubongo so umaseguka, umaganiza bwino. So comrades, mtengo wa sugar huu apangira dala kuti ife tijye za nchere maubongo watu asamagwire ntchito moyenerera. Too much salt in the brain. Sumaganiza muntu bwino ayi. Maukanga limuna chinyaunya uchoncho. Uzaona ambira amene amakuvuna gule wankulu amajisamadya sugar tu. Amadya za nchere. Kukangoja ziwamba kukapena nkhuku zokungothaka mchere. Samwati itu. Ndiye zimene zizi Achakwera tibweresa zimene zizi. Kukweza da mtengo wa sugar kuti ife Malawi tigalize moperewera. So todya sugar, samena amadya sugar manyumba mwawo. Muntu omvotera zavota Deso Kabambe. Comrades, about the sugar issue, ndakuuzani. Ndibwere kunkhani ya mathematics. Zero nakamba hapo zokuti ameke umuntu alibe. Nde
nditakhala usiku onse usinagoni anthu ambiri takhatusha discuss nkhani imeneyi ndetaona kuti ayi musystematic muja muli vuto. Taona mmene machine aja anagulidwira, anagula machine aja mathematics anala just chifundo kachali. He bought those machines in good faith. A Justice Kachale ziko la Malawi analikonda kwambiri kumene aliko mulungu adalise daka zawo omwe ndi banja lawo lomwe ndi onse ma commissioners amene anapangisa chisankho cha 2020 chomwe Njakwera anakhala pa mpando ngati msogolo wa ziko. Saulo Malem Sauchima kukhala ngati vice president. May so keep on rest in peace. Analigula machine aja a Justice Chifundo Kachale mwa ubwino mukonda ziko lathu la Malawi. And I do credit that guy. That guy did a good job. A commissioner, a procurement officer, is it Commissioner Nkumbwa, something like that, or Nankumbwa or Nkumbwa, something like that. Analemba pa Facebook page pao. Nchito ya machine amena nagura. Asa na choke office as a commissioner. Pamozi na Chifundo Kachale. Machine ajana guido nditu mwa ubwino. Nchito yake inalichonje. 1 for voter registration. Mukafuna kuza voter 18 years, 21 years. Makalembesa chimashinja chimapanga register through mathematics. Kenako mumapita soka chiwiri machine nchito yake chiwiri the verification. Lilibe machine mathematics mulibe transmission. Mena magula machine aja munalibe kankani yokuza transmission. Machine mathematics nchito yao imatera pa verification basi. Zinazo timaendesa chisankho chimaenda ngati mechi chinaendera 2020. Kwa pa registration bukapa ndipamene anapanga mathematics. So mathematics machine nchito yake ziwiri zoka. Voter registration munivese bwino di voter registration. Ukalembesa umataso kupita ukapanga verify kodi mene anambesa mucho zina langa lilipo chimashinja chikakonesa. Koma anzatu Malawi Electoral Commission excuse me plus anzatu MCP anaso kuniza machine aja anaikamu transmission. Gadget ka transmission aja comrade Kaluwa akutenda bwino kwambiri. Mulika gadget kamena ikamo ka chilendo komwe kumene kunda guika machine ko kutafufuzidwa sana ikemo transmission. Mathematics does not transmit malizati. You cannot transmit malizati pita ku mental center kuzira mathematics. Ndipamene pa MCP apanga chinyengo chake chilichonchi. MCP kumbuyoko amatenga ma ID akuyesa machine aja atabwera pa mai anabelo time manje atabwera hapo ameka sopanowa amene achakwera na ika pa mipando atabwera anthu amene wawa anayipanga tamper system in favor of MCP, in favor of Chakwera. Anapanga mu system uja anaikamo maina ena. Anati maidi aja anawesa muja anapanga register mu systematic. Pamene maina mena pa ground palibe. Anangotenga ma ID hawa anthu uko ndi uko kuweka mu system. Ndiye transmission chakama pita ku mental center. Maina aja ngati Chakwera pa polling center angapeze 800 votes kapena APM apeza 200 votes. Daso kabambe kapena wapeza 1 million votes ndingoelekeza pa polling center manager. Ndiye kuti Achakwera mu system muja mulikale maina awo ena omwe 800 ja ngati mwina muli maina awo Achakwera aikamo 500 names mu system muja. Kwa hiyo 800,000 votes ja kamapita kutale center izatengaso mavota anthu ena aja 500 ndio tutakuzakhanga tukwapita ngati 1.3 million ndio Achakwera awina. Koma mkati mudandaule ku court mkapita kwa dandaula ku court kuti Achakwera kutaka kuja ni ku constituency sana wine choncho kapena ku district sana wine choncho tenti kapange verify azakhala kuti Achakwera alumilisa kale pampando basi zonse zasolekera mavota mapepa aja amene timachita aja onse timavota zija zovota zonse aocha iwo ajalumbisidwa basi Achakwera khala pampando zena ufuna anthu amene. I'm just explaining you in ndikupanga simplify kalongo sudekanga pamene pa motivation bwino. Mina ndibwerezeso nene chonchi. Mathematics machine aja nchito yake ndi voter registration, ndi voter verification. Voters registration, ndi voters verification.
ziziwiri koma iwo wameki ayikamo ka transmission ndiye chimene chikufunika panopa mu transmission muja kuli mayina ena omwe anayikamo kale anzatu IMCP ndi ameki utambwali kusakonda ziko lathu la Malawi anayikamo kale mmene muja mayina ena zaija magawa chimanga MCP jama kama enda ma minister ma MP kumaenda muzigawo mupitani mukalembese koma mzalende chimanga mukalembese tupasa ma 5000 kwacha anatenga ma ID ya anthu ena kwaika mene mja cho munthu kama kalembesa umanya mwa national ID ndi anthu ena anatengedwa ma ID yawo anayika kale mu system ya mathematics yomwe si ntchito ya machine amene ajayi machine anagwidwa in good faith by the former commissioners ndi amene amayang'anira commission amene Malawi Electoral Commission koma zatu aina ipanga manipulate system ija ndechofunika panopa Malawi ndi auditing basi tipange audit machine iwo tichosemo ka transmission aka machine aja ntchito yake si ya transmission koma iwo anayikamo cha transmission. That's the mistake that has been made. That's why inosema mulindi nkhawa nde panopa tentigwirizana Malawi tikapange audit machine ka transmission iko tikachosemo transmission tizabanga tumeta bangira 2020 taimena chakwera mwina president. That's what we have to do. But ameka angovomereza basi tikapange audit. What we need with mathematics tikangopanga audit kani yat apo B nde basi tamara itendi ziko ndila tutu zito ni tenti konzeke for anything because we will not allow this. Mathematics was not designed kuti ipange transmit ma results kupita ku mental center. Komaso tu mu mathematics mu muli anthu ena omwe ma iwo sakuziwa kuti analembedwa amene muja. Anthu ena ali muja mu mathematics kuzera ku transmission iko kuli kagawo kena kumene koko omwe kuli anthu mayina ena omwe already achakwera akhala candidate. Anthu amene already will be attached ngatavutira chakwera. Mundivese bwino nde pagola chinyengo pamene popo nde nthawi omwe ifeti zapita ku court opposition kuti achakwera abera chisango achakwera zakha kuti alumbirisa kale pampando nde mkuziwa kumala kujapanya munthu akalumbisidwa pampando to nthawi omweyo zipepa zimene mavota zeja amakaocha. That's what they do in Malawi. We are too tricky people, we are very sorry people, we are very sorrowful people, we are too useless people in Malawi. Achakwera zambi azalumbilisidwa nthawi feti nthawi imene tipita ku court fail azakhaute atosamo zose za fake atosamo na sasa ka commander in chief yode ndio polisi ame ose basi zasekonekera ama court ose manje majaji akumalawi ose tu ndakubatu ndisana mebozi. All our courts here in Malawi are corrupt. The way Chakwera is becoming corrupt. I don't know why asogera ziko agakhala pampando amakhala corrupt. I don't know why majaji aku Malawi amapanga pretend ngati siya Malawi sakonda ziko latu. So what you have to know, comrades Malawians, ndayankhula mwina mosa mveka bwino koma bemie na mapezapo mfundo. Mathematics ija machine tikudandala wawa ntchito yake njari registration ndi verification of voters basi. Koma zata make aikamo ka gadget kena kachani ka transmission koma se momuja aikamo so aikamo ma ID au anthu ena kukhala ready kuti achakwera akhala candidate wa MCP already alikale ni mavoti kale mu systematic muja mavoti akamapita ku Blantyre ndiye kuti achakwera kuja sakafika manambala ngati kuno kwina kwaika kumpota maruza kuja akakhala ngati kumpota kuwina. Ndaimene Electoral Commission izikakamba kuti achakwera awina ndiye kuti mu database ya mathematics azachosamo matindutira tume mayina anthu ena kumene koko then you ifeti kamapita court it will be too late. So in short what we need to do is we need to audit the machine full stop. Machine ya mathematics ali bwino koma ka transmission katichosemo bas mavoti tizawengere pa constituency apazakale ngati panga 2020 pakale tale constituency tale centers azakhalepo tizaziwire tu pa center paja kuti mayina mwakuti wakuchipani atenge waku Electoral Commission azipani zosiyana onse akhale ndi indigen akhale ndi results kutumiza kuzipani kwawo kapena kutumiza Electoral Commission tumize ku district elections offices or something like that. Otherwise mathematics machine so vuta koma chimene ikamo ameki ndi MCP tichipange audit tichichosemo
machine agwire ntchito zawo ziwiri, verification and registration. Thank you. Good morning, comrades. Malawi, Camera.